Сехте валдо ды седейшкавань покш чи, зярдо седейсэнть эрить бажамот казямс лембе ды кеняркс малавикстнэнень. Православной кемицятне тештизь Роштованть. Покшчинь чокшнестэнть Фёдор Ушаковонь кафедральной соборось аштесь а пачтявикс мазычисэ, лия ёнов а молиця валдосо. Мазылгавтозь кузонь тарадсо, конатне невтить свалшкань эрямонть ашо ды ожо цецясо, храмось пеште кемиця ломантнень ойметнень лембечисэ. Пазонь валонь кандыцятне службантень оршасть ашо оршамопельть. Тюсось кочказь а стяко, священниктнень валост коряс, невти свалшкань эрямонь валдонть. Покшчинь Пазнэнь озноманть ютавтызе Зиновий, Саран ошонь ды Мордовиянь митрополитэсь. Яко свят еси Боже наш, и во святых почиваеши, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Кие-бути покшчинь службантень сась васенцеде, а кинь-бути туртов те эрьва иень кой. Сеедьстэ весе кудораськень. Весе читнень Роштовадонть икеле Пазнэнь кемицятне ютавтызь ознозь. Ломантне кемить, те чокшнестэнть весе масторонть валдомты Вифлеемень тештенть ванькс валдось, конась ютась Спасителенть чачомадонзо. Евангелиянь коряс, Христос чачсь Иосифень ды Мариянь кудораськесэ, конатне эрясть Назаретсэ. Сюконямс эйкакшонтень састь волхвтне, конатнень сонзэ чачомадонзо ёвтась тештесь. Сынь кандсть казнеть, сырне, ладан ды смирна. Иисус Христос нолдась масторонтень паро куля менелень царствиянть ланга, ломанень раськень идеманть кис. Спасителенть чачома чистэнзэ кармась од эрань ловномась. Ламотнень туртов те службась оштё постонь прядовомаяк. Кемицятне кирдсть сонзэ сундерьковсто саезь. Ды ансяк васенце тештенть марто сочельникстэ ламотне пурнавсть покшчинь моргонть ваксс. Прявт каванямось сочиво, медень ды товзюронть эйстэ пидезь ярсамопель. Роштовадонть мельга церьковань ковкерьксэнть коряс ушодовить святкатне, конатне кармить молеме крещенияс. Екатерина Евстигнеева, Александр Зюзяев, Од пинге.